kheti na. Purana kheti jana thik enjoy kuribo. Thik ase kokai, enjoy kuribo. Kheti bi jungle jungle hoise o. Oi, ghas tu na mure. Lockdown de na, bosti de bhoi bona ase. Hosa ase. Aji tu na, kheti khol de thik enjoy kuribo. Enjoy kuribo. Allah. Acha, kokai. Hau. Baba lobole kotha koise hoile bi tai nai, hoile bi apuni morom kurina ekta hoile bi dibo. To baba khan hoile bi apuni khan lobo kole to ekta ase, lo lobi. Thanks ase, etu paile bi. Hai, etu bisara tu kiman moina hoi jai ase lockdown te. Aya, hosa ase. Hai, glass ulabi. First peg tu hard dibi. Okay, hard mari na aste aste khai dibi. Hai. Army laga napa tu sabi na. Hosa. Eman sal bi ahi ase. Ene kopal bhal, alak hunde army post thaka chance tu bhal paise. Hosa ase, etu nathakile etu bi napabo thakise. Ami tu first peg ekdum zak mari dibo sala. Ami bi nai maro, bishi din khai nai. Oto. Second peg te na? Second peg te aste aste khai dibo de. Oi. Cheers kuri khao de. Chalo. Ba, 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 army la tu, army la ju. Mocha ase. Aha. Ha. Mon tak chui dise de tu. Hosa, kuli la bi chuli jaise. Cho, ali bi aste aste khai dibo. Mal tu mal ase de. Mal tu mal ase. Army laga tu army laga. Khora lai khai khai na achi lagise. MC lagai khai khai na achi tu kha tu alag ase na bishi. Etu tu, achi tu mocha hobo. Eki bar de shuku bi zing ai to. Kheti ghor te enjoy kuribo kote. Aji tu tu thik mocha bole. Mocha ase. Bishi din piche de na enjoy kura bi mocha ase. Ugai. Oh. Aji tu Nagamese gana love song ekta kurin dekha di. Hosa huni bole mon ase. Chalo, hunibo to. Thik ase. Nagamese gana tu hodai ami na mora tak ami tu khushi khushi ase. Ami bishi din huni bole mon ase bole to ami tu love song gai na dekhai dibo. Bet bisi bikhai, muk let mar dibi. Bisi moi, hoile bi na de. Itu dawai, kote pabo na. Ek din ami ke ekta suali ahi kena mok ke turi dise. Ekdam moja lagise de. Morom chokri khan ke yad kuri etu paibi de. Hosa. Tanibi, tanibi. Are na tanibi boise naki? Tanibi na. Gana huni huni pahori jaise. Tanibi. Apni bisap jabo, koi thakibo. Hali na khabi na apni. Thik ase, thik ase, kokai. Hali na. Ai, lagise naki? Are, army laga to alag ase. Are, army ka hai. Bai, khai lobi. Lagai dibo, etu. Chalo. Khatam hua ase, duijon ekla bi. Aji tu rasta te bi. Aji tu na. Iman din lockdown te tuk pa tu aji te hi pura pura gao bi halka hoi jaise. Hosa ase. Mon to sodom bi harai jaise. Etia khushi hoi jaise de. Last peg kuru de. Last peg maribi. Hat pura khabo. Thik ase. Aji tu roller nishina roll roll kuri na jabo rasta te bi. Etu kokai ke bi bishi dhanyabad. Baba bi na hoile bi tai para di kena ami jun ke enjoy kuribo dia tu. Etu na mura tak na paribo tai ke bi. Na paribo. Thik ase. Etu bi na pa time te na pa tu. Thik ase. Ketiaba apuni gari chulai kena log pa time te ketia bi tai ke na charibi, pukhibi. Osai, pukhibo tu. Next bar gari ahile na, tai la khuri bi pukhi dibi. Pukhi dibo. Loss nai. Loss nai. Tai karne tu aji tu enjoy kurise de. Na pa jaga de na pa in kha tu mocha. Mamuli nai tu. Mamuli nai. Bishi khushi paise ami. Bhai. Oi. Aji tu dujon enjoy bi kurise. Khushi bi hoise. Ami bura baba khan laga gana ekta gai na dikhai dibo. Mudu kha laga gana ase de etu. Thik ase, kokai. Mudu kha laga ase. Nibo to. Oshi bina he o, he o, he o. Oshi bana he o, he o, he o. Oshi bini shohoni holo. Holo sampi pora, oshing bikho, oshing bakho, rache kho elole. Etu na, mudu kha laga gana ase de, bura baba khan laga. Sadi khan ke hali hali na khela laga, khushi kurina, tai khan festival time te, ena khai kena tai khan hali baji kurina enjoy kura laga gana ase de. Oh. Piche piche te bi etu apuni khan bi janibi etu. Hosa ya. Bhai khan hoile bi etu shikibo lage etu. Moi bi piche jao. Ki, jabi na? Hisab tu rukhile tu na. Alop lagise ya, aji tu boi boi na yate. Khara bi kuribo napare, army la mal etu. Eh, tu ye. Iman din na kha pra thik jaldi lagi jai to. Tu bottle tu kha ase. Hamali na we. Tu nikla de, tu bottle kha tu mamli na ho to. Thik lagise. Etu army laga ase na. Etu antibody etu na. Aro bi khabole bishi moja ase de. Next bar hoile bi. Eneka lai loi khabo lagibo. Ya. Nijor logote mangibo lage. Hoi. Hosa ase. Nijor logote mangi na aro ekbar enjoy kuribo. Last peg aye, kiba tani na hoise. Ena kuribo. Kara ase de. Last peg tu. Moja hoise de. Gao bi halka hoi jaise. Halka hoise. Bura manu hoile bi moja ase.